Kallid päikesejänkud, meil on nüüd ka Patreon. Ja see tähendab siis seda, et teil on võimalus näha meid, nagu toetada meid ja näha lisaepisoodi kuus. Kui sa šokolaadi jänest 7.50 maksab, siis sa saad varasemal ligipääsu episoodidele ja sa saad kuus ühe salajase lisaepisoodi. Või siis sa võid 3.50 maksta, saad lihtsalt ligipääsu või siis 1.50 toetad meid niisama. Sa võid lisada midagi teha. Mõtlesin, üks kohvi Circle K-st. Väga hea, see riff on tugev. Sa jätad ühe kohvi ostmata ja sa saad toetada meie tegemisi. Jah. Jah. Väga hea. See on hea. Ja. Ma tahaks legit teada, vaata, kuna me jagame seda stuudiot nagu mitme inimese peale. Ma lihtsalt nagu enda nagu hüpoteesi mõttes mind natuke huvitab nagu šokolaad. Siin viimati lindistati 1, 2, 3 päeva tagasi, on ju? Ja kes? Ma ei hakka seda nimetama, aga 3 päeva tagasi viimati lindistatud. Ja. Ja mu mikrofon lõhnab nagu ma oleks pead pidi šokolaadi tünnis. Charlie ja šokolaadivabrik. Holy shit. Ma olen siuke tunne, et siin on Ardo Asperg istunud, sest siin on, ma olen siuke tunne, et ma olengi piimašokolaad. Tän saad selle punase mikri veits minu, jah? Veits nahhui panna. Aga jah, räägi siis tagasi nüüd meie podcasti põhiteema juurde. Daniel Weinbergs, kuidas sinul on möödunud kainusperiood? Tead, üksluiselt igavalt. Okei, saime vastuse juba kätte. Räägime nüüd veits minust. Elasin vahepeal Viinis. Ja. Ma olen nüüd Viini kodanik. Ja. Kaua sa Viinis olid? Ma olin piisavalt, et öelda, et ma elasin seal. Okei. Kuidas sa seda lubada said endale? Härra, mul pole raha, sest ma teen remonti. No ma lihtsalt ütlen, et remondi peale läheb väga suur summa. Okei. See ei aitanud su argumenti mitte kuidagi. See tegi seda nõrgemaks. Taipad seda ikka või? Jaa, aga vaata, Viinis on madalamad maksud. Kõrged hinnad? Ei olnud kusjuures üldse. Okay. Full scam. Ja tead, ma ütlen seda ka, ma kunagi ammu käisin Viinis nagu turist. On ju. Ja ma nagu ei mäletanud, et see oleks olnud nii äge. Aga võib-olla sellepärast nüüd oli ägedam, sest ma nagu reaalselt elasin seal. Oota, mida seal nagu lihtsalt from the get-go situd mulle hinge. Elus. Said 6 päeva seal. Legit kauem kui sina Berliinis. Ja Viinis, ma ütleksin, on elu nagu väga ilus. 19 kraadi oli. Päike sillerdas taevas. On ju? Venelasi ei olnud. Kusjuures, vaata seal nagu... Venelasi. Vaata, nüüd mina ei teegi vahet, kui on ukrainlane või venelane. Oh my god. Ei, ma mõtlen nagu, et nad räägivad ju sama keelt. Ja ma ei saa aru. Ei, aga ma ei saa aru tänavapildis. Ma ei tee vahet päriselt. Viska mulle poolakas ka sinna miksi. Nüüd ma ei tea, kus ma olen. No. Oh my god. See mingi Maiker kirjutab oma seinale, et ma meelega hääldan ta nime tema Ukraina nime venepäraselt. Jah. Yeah. Mida? Oota, mis sa nüüd vihtasid, sa sinu kohta öelda? Ja. Aga no see selleks. See on literally bitid, kus sa räägid, et sa oled pool venelane. Ei, ta on aastaid öelda, et ta on venelane. Aga... ma tegelikult, ma teen vahet vene ja ukraina keelel. Ja kuidas? Venelastel on... Oota, mul on üks hüpotees, tohib pakkuda või? No räägi. Kui ma juba olen alustanud sinule sisse sõitmist. No. Seal, kas ukrainlased, nad räägivad vaata mõlemad vene keelt. Jah. Aga kas ukrainlased räägivad ju erinevalt? No. Aga kas nad hääldavad nagu täishäälikuid pikemalt? Et nende keel on nii-öelda nagu sarnasem, kõnelemise viis on sarnasem nagu sellele, kuidas meie räägime. Aga venelased on hästi siuke aga nemad on nagu aga keel on sama või? Sest kui niimoodi on, siis nagu, kui nad neid kaashäälikuid pikemalt hääldavad, siis oli Viinis ukrainlasi rohkem. Ma ei tea, ma eeldan, et tänapäevaks on ukraina keel teistsugusem või vähemalt need erinevused on nagu rõhutatumad, arusaadavatel põhjustel.
et nad Aga- nagu, sa nagu viitad sellele, et nad ise nagu veits vungivad üles oma aktsenti või? no ma ei tea, kas aktsent on õige sõna, aga Murrak. murrakut, jah. no see on umbes nagu me ründaksime küll, Võrumaad ja siis nad panevad veel rohkem kuradi öösid ja siis ütlevad, et nad on teine riik. ei, sina tõid selle võrdluse, Oh my- et see oleks nagu umbes me Jah. ründaks Võrumaad. jah, see ei ole kindlalt see. ei ole. ei ole. väga hea poliitpodcast siin. jah, aga Poliit. mis minu kõrva jaoks erinevus on, me saame nii cancel. okei, selleks, et cancell't saada, sa pead olema pildis. aga ja kus nad võtavad meid eetrist maha? jah, aga vähemalt minu kõrva jaoks Jah. venelastel on rohkem mjähki-snakke. ehk siis see sõna juba mjähki-snakk, kui venelane ütleb mjähki-snakk, siis ukrainlane ütleb mähki-snakk. niimoodi jah. Minu kõrvale vähemalt tundub, et Mähki-snakk. see on nagu erinevus. pluss venelased on rohkem kettas. Neil on nagu rohkem seda ja see ongi viha, nad on Jah. kogu aeg provotseeruvad, eskaleeruvad. Nad armastavad provotseeruvat ja eskaleeruvat. see on neil geenides. ja. Nad on kettas rahvas, sest nad on Jah. kapis. kõik venelased on kapis. see on nagu, sul on ketside varba peal haakristid või? ma pooldan Ukrainat, mul ei ole muud. vaata varba peal, ei seda otsa, vaata, ma ei tea, kas sa saad ei, sisse zoomida. Saad sinna zoomida või? Janar sõitis ratastooliga mu varbastest üle. jah? jah, astusid talle vastu varba peale või? jah, ta tegi ise väikse provotseeruvat ja eskaleeruvat. sa saad Janarile natuke rehvi rõhku maha lasta, siis tal see tool, vaata, ei liigu nii hästi. türa, kuidas ma fucking, saad aru, täna tulin nagu MC. oota. no, ma elasin vahepeal Viinis. jaa, ja okei. ma elasin Viinis vahepeal. jah, te sõite saiakesi. Oh my god, kui palju häid saiakesi. Jaa. hommikul ärkad, sai. Näha on. kogu aeg oli saika. kusjuures püksid on kitsamad. Paksuke. ma liikusin ühe augu võrra laiemaks. Tolstjak. Põrssas. Põrssas. jaa, hästi lahe oli. Suur ja sigadus. siis esimene õhtu oli niimoodi, vaata, et jõuame nagu pimedas, onju. Siis võtame oma korteri. Päris suur oli ka, suht nice oli see. Oli nagu ruumi ringutada. Ja siis, aga me ei tea, vaata, kus rajoonis me olime. Meil oli hästi palju siukest, ma ei tea, kas see on nagu päris arhitektuur, sina oled see silmaringiga tüüp meil siin. See oli nagu brutalism äkki või? Hästi palju hooneid siukseid. Kas on see, kui on hästi palju nagu brutalism on nõukogude ajast. Aga ta oli see on nii palju šokolaadi siin, mul on mõttes see, kus neil pole tegelikult loovust. ja, aga see oligi siuke, aga seal oli jah hästi palju betooni ja siis oli niimoodi, et me mõtlesime ka, et nagu okei, veider rajoon, kus me oleme, siis läksime mingit seda kebabi sööma ja siis tead, istume seal kebabi kohas ja see on nagu siuke pigem siukene getom osa vist linnast ja siis tuleb mingi punt vendi sisse. Jõuk. Pande. Gäng. Jah. Ja siis vaata tagasi oma riiki, palun. Ja siis mu naisel on vaata üks selline, üks siuke ehe on tal, mis nagu sillerdab natuke. Harakad. Niimoodi, kui me sisse astusime, sai siuke veider valgus ka ja siis seal nagu niimoodi, et see sillerdas see ehe nagu niimoodi, et see nagu diskopall oleks vaata toas. Ja siis need tüübid tulevad, istud meie kõrval lauda kõik koos ja siis tead, kus nad nagu, ma näen, kuidas nad vaikselt jõllitavad seda. Ja mul on nagu see, et väga lahe. Esimene õhtu ja meid röövitakse. Ja nüüd vaata, minul kikinib see kaitseväe full see, vaata kohe. Kus ma nagu üritan nagu olukorda vaata hinnata. Article 5. Ja jälgin tüüpe, vaatan, mis nad teevad. Ja siis vaata, naisele nagu märku ei anna, vaata, et jama on. Tema las ta nagu naudib rahulikult ihihi, ahaha, on ju. Ja siis sõime ära, vaata, ja siis joon seda kohalikku limpsi ka kõhu täis. Ja siis ütlen talle, et lähme. Ja siis kus sa viid oma naist sinka-vonka. Läksin huultega vastu see mikrofoni. Täiesti putsis, see on nagu, ma reaalselt söön šokolaaditahvli värsti ära siin oma näoga. Ja sinka-vonka. Lähme on ju, koju. Paanikahoog. Ei juhtunud midagi. Mitte midagi. Vitsitega. Võõra viha lihtsalt sinus.
tead , tegelikult olid vist isegi toredad poisid olid ja jätsid jotsi seal kohas ja me nagu vaeva maksime , ma olin nii kiire , et pidin põgenema sealt . aga tegelikult oli lahe jah , üldse hästi palju saiakesi . lihtsalt olid rassist . ja siis mingi mees müüs mulle mingeid kummikarusid ka onju kuskil poes . ja ma ei saanud aru , mis kummikarud need on ausalt öeldes . My friend , ei , for you , oligi mingi , et kas bears , good price . ja oligi , kas For sa you, my tahad friend. kummikarusid ja mul on nagu see , et ja juba olen lõksus , vaata . ja , ja no sa küsid mu käest , noh , ma tellin pitsa , sa küsid , kas sa tahad saia kõrvale , ma olen juba jep . sa pead ütlema neile tomorrow . jaa , ma ei öelnud , ma ütlesin Jaa. now give me . ja siis ma sain kotikese täis mingeid kummikarusid , kus ma olen suht kindel , et seal oli nagu , ta midagi ütles 30 milligrammi , väga putsis oli igatahes . ma sain mitu tükki neid . nagu THC omad või ? Need vist olid jah , oi , sest ma olin täiesti läinud siis , ja hotellis lamasin . for my friend . no küll jah . et selles mõttes Viinis oli hea elu ja lihtsalt noh , päike paistab kogu aeg , ma ei saa aru , kuidas see võimalik on . käid paleest paleesse . jõukas riik või noh , linn . uskumatu . ei Jaa. nagu päriselt , nagu ma isegi ei saa aru , miks Tallinna vanalinnal on nagu see haip juures . mitte nagu pahaga isegi . meil on ilus vanalinn . jaa , aga see , mis seal linnas toimub , ma ei , nagu sa vaatad ringi ja sul on nagu see , et üks ime ajab teist taga , tead , kus nagu sinna punkti , kus sa enam ei viitsi . kus sul on nagu see , et veel üks ime , ja jälle loss . Läksime suvalisse kirikusse . veel üks ime , veel üks Jaa. ime , veel üks ime . reaalselt sa lähed nagu astud nagu mingisse suvalisse kirikusse , mingi väike , väljast väike rottkirik , lähed sisse , kõik on kullast . kõik on kuld . siuke riik siis . Salata . väga hea . Salata või ? Salata , jah , kuld , see on kuld . kõik , mis . sul on mingi uus Piradas merch jah ? see on Calypso või mis ta on ? Hoodie . selline mõnus , veniv . ta näeb siuke , hingab vaata , hingab , kvaliteetne , mõnus . veekindel jah . ja ma ei tea , kas veekindel . see näeb siuke välja , et sa tõmbad selle selga , et mingi Kakumäe randa surfima minna või midagi praegu . selline siuke , võtab kehakuju ilusti . ja sa kirjeldad lihtsalt Calypsot . taga on üks suur lukk , kust käib lahti . sain ülikonna ka , millel on ka lips . miks seda ? ei seda , nii et sul oli Viinis tore elu , elu , elasin Viinis ja , väga mõnus , ja väga mõnus . kus te ööbisite ? korteris , hotellis , Airbnb või ? hotellkorter . okei . see oli nagu niimoodi , et meil oli nagu hotellis suurem tuba , kus oli köök ka . ma ei tea , kuidas sa seda kirjeldad siis . kas ta on Airbnb või ei ole vist ? see on kodu , see oli kodu . see oli kodu , ma elasin seal . sa kirjeldad kodu . jah , vaatasid Elasin Viinis Viinis. ka Game of Thronesi või ? kusjuures ei , seal on kõik telekas saksakeelne . tead , kus sa vaatad nagu mingit Kevin Hardi filmi ja kus ta on Schnella . Schnelle , jaa , Schnelle . väga lahe oli selles mõttes vaadata kiireid ja He vihaseid . can learn and today . He can learn and today . jaa , davai , davai . selles mõttes oli nagu siuke huvitav elamus . hästi palju , kogu aeg joon Radlerit , kogu aeg . vett ei tarbinud , ainult Radler ja õlu ja mull ja siis ma jõin , mis ma veel jõin ? Laagrit , Radlerit . ma jõin hästi palju algsi , iga päev panin algsi täiega ja iga päev hästi palju saiakesi . 0 trenni , aga jalutasin palju . Maidukil oli Saksamaal teema nende Radleritega kogu aeg , vaata . no see on niuke limps , ja see on mingi 2 volli . Seis- kogu aeg Radler ja mullivesi . okei , ma ei tea , miks ta mõlemat võttis . no vedeliku puudus tekib . iga klaasi kas sa oled Maidukit näinud või ? kas ta näeb välja nagu tal oleks vedeliku puudus või ? no sul ongi reservuaari vaja . no see reservuaar on tal seal kõhu peal ees . kas ta , kaamelikühm mul on siuke tunne , et Maiduk saaks mingi 3 nädalat kõrbes olla niimoodi , et ta ei Ja, ja, pea ja. lonksugi võtma . ei , tal on kõhu sees kott , mida ta laseb suust välja vahepeal , Jah. et ennast jahutada . jaa , tal on camelback on kõhu tal on peal . kämel , jah , väike küüruke . jaa , Need täna jõudsid tagasi või ? eile . eile , davai , nice . täna käisin juba Kossu vaatamas . Nice , nice . Nice , nice . no nii kaua on nagu Eestist ära olnud , alguses isegi mingi aktsendiga rääkisin eile veits .
natuke oli nagu segane . vaata eestlased loomu poolest integreeruvad ülikiire . ülikiiresti . Jah. me oleme selline viisakas rahvas , me oleme nagu , me ei soovi teid tülitada enda keelega , jah . me õpime kohe teie keele ära ja me unustame oma emakeele ära . see on eestlased on nagu nicest people . Can't survive . aga vaata , venelane , umbrohi . ei , sorry , ma olen natuke , mul natuke kettas lihtsalt . ja sul on see kalipso nii ümber , sul ei tule Jaa, õhku jaa. peale . ja mul natuke tekkis mul endal võõra viha täna . ahah . või noh , see ei ole võõra viha , kui see on nagu väga tuttav . sa olid pere juures , jah ? ei , emaga sõitsime täna tagasi sealt venna poolt maalt , aga vaata . kuidas seal läks ? ei , nice , noh , mu vennal on nüüd , ta peab seal seda , nüüd ta peab seda illegaalset vutifarmi . jaa , ma vaatasin tibut-tibut . ja , et ta hakkas neid vuti , tal on toas , tal on inkubaator , kus ta nagu , noh , kooruvad need tibud , vaata , siis ta käib kogu aeg vaatamas . noh , vahepeal tuleb mingi selline tibu , kellel on mingi soolikad tulevad persest välja , onju . lükkad tagasi sisse , jah ? ei , ongi see , et on nagu , et üks , noh , et ta annab nagu 1 päeva ja kui ta 1 päeva lõpus on ikka nagu haige , siis ta teeb halastussurma . loodus on kus karm käib , kaelast kinni ja niimoodi , jah ? lihtsalt lähed komposti kohale ja murrad kaela ja viskad komposti . murdsid ka mõne kaela või ? no see oleks siuke tegevus , mida mulle tundub , et sulle nagu meeldiks . see on haige , et ta toidab nendele vutitibudele vuti-munaputru . sealt nad saavad kõik vitamiinid kätte . no kannibalism , jah ? nojah , et kui sa söödad neile mingit nagu poelinnusööta , nad surevad ära mingi vitamiinipuudusesse . aga sealt munakollasest nad saavad kõik kätte . aga siis ongi see , et on mingi kuradi 40 vutti nendes nagu suurtes karpides . aga minu see , kus sa ei suuda saada lauset Jaa. ilma krooksu või rühatuseta . aga minu nagu ma olengi Rick and Mortis nagu Rick , vaata . jah , ei sa teed väga seda act out'i . aga siis minu toa kõrval on kõik need vutid , onju . ehk siis mu tuba haiseb kuse ja sita järgi . sa oled nagu Game of Thronesis see riik , vaata Jah, , koos koertega jah. puuris . ja siis terve öö need tibud nagu lõugavad seal . ja mingi tormavad ringi vahepeal ja see ongi , jäingi iga öö mingi kell 4 hommikul magama . ja ka mõnus , oled maal , vaata väike recharge . kuidas sa recharge isid öösel üleval olles ? no sellega , et ma päeval magasin pärastlõunani . muidugi . siis tead , kus sa terve öö hingad seda kuseõhku . oot , sa olid eraldi toas , ei olnud või ? no jaa , aga see , Roger , tead õhk , tead kuidas õhk pääseb läbi avauste ? aa , sul oli nagu mingi aken oli sinna või ? ei , kuradi ukse vahelt ju . kus sa olid ? lukuaugu vahelt , fucking ukse alt . sa olid nagu mingi , hais on nagu, Nagu kuradi , talv- hais on nagu 8 jalg . aga sa oled nagu talv või ? kus sa olid või ? või on ei , eraldi nagu tuba ? fucking elutoas on need tibud aa , ja siis sealt elutoas see haisupilv iga kord , kui sa ukse teed lahti . näos . ja siis ütlesin vennale , et sa võinuks lihtsalt öelda , et sa tahad vutimune , ma oleks poest toonud sulle . nüüd ta kasvatab seal neid . Nightmare . aga ei , üliäge . vend elab elu , kasvatab seal , on nüüd sead , väidetavalt , küülikud , vutid . mõnus , mõnus , kalad , aa nüüd on kalad ka või ? no kogu aeg on kalad on . tiigis või kus ? tiigis , akvaariumis , you name it . ongi , et ta on Jaa. nagu väike herbaarium . ongi jaa , ei , ta on kogu aeg olnud botaaniku huviline ja ta ikka elab oma unistuste elu seal ju . on ju ? ta on kogu aeg lapsest saati , ta on kogu aeg tegi oma toas Tallinnas tegi kuradi kasvuhoone ja kasvatas kogu aeg taimi ja värki . teda huvitab see värk , vaata . ta korraldab seal kogu aeg mingi loodusklasse ja ta on nagu ikka panus , tubli ühiskonnaliige , vaata . jaa .
sõidame emaga, onju, täna sõitsime tagasi. Olime juba Kakumäel, Empsil oli apteegis vaja käia. Selveris, vaata. Tead, seal Kakumis, Selveris on ülikitsas parkla. Jaa. Seal ees või seal ees nagu aga Selveri miks ees. sa sinna No oleks türa pidanud ja minema sinna Pet City ette. Jaa, no türa seal on tagantjärgi. ülipalju ruumi. Jaa, tagantjärgi tarkus. See plahvatus. Ei no ma mõtlesin, Kes see roolis oli? Mina. Okei. Kiirelt käin, vaata. Pargin lähedale, koju. Ja siis hakkan seal nagu tagurdama, onju. Ja siis mingi sealt sissesõidu juures mingi maasturiga pervar, onju. No sõidab ülikiire, no ma pean talt nagu eest tagurdama, vaata. Ja siis ma nagu tagurdan ta eest ära ja hakkan siis nagu, tee vabaneb, onju, hakkan nagu ära sõitma. Ja siis keegi nagu prõmmib vastu mu autot nagu. Niimoodi nagu lahtise käega, vaata. Jaa. Mingi vene mutt. Ja mis see? Mingi ütleb, et ma läksin vastu tema autot, vaata. Ja siis mul on see, et ta, ühtegi kuradi andurit... Mis autoga sa olid? Fucking isa autoga. Boomer! Jaa. Panid talle selle vastu kohe või? Saaks pidanud vaatama seda no jaa, türa, oleks pidanud. Vaba käik ja siis tagasi drive ja lähed. Ja tuleb kohe nagu... Ja ma ei olnud nagu, ma olin nagu alati avatud võimalusel, et ma tegin nagu vea, onju. Ma ei olnud... Pange kuulajad kommentaariumisse, kas Stan on jätnud mulje, et ta on avatud. Ei, ma olen avatud. Ma olin nagu... Ja mingi vene mutt, vaata. Niimoodi kogu aeg provotsirovaid, eskalirovaid. Kogu aeg ma olen nagu spokojna. Aga mis Emps kõrval tegi? Ma istus kuradi kõrval lihtsalt. Nii ketta sa oled. Jaa, Oota, kas ma saan õigesti aru, et see oli nagu see väike, see Kakumäe, see Selveri parklas oli ees? Ja. Sa tagurdasid välja ja siis hakkasid edasi sõitma? Ja see moment pagassi peale? Jaa, niimoodi. Onju. Väga hea. Peksab, onju. Tõra nii kõvasti peksis, ma kuradi artikkel 5 oleks napilt käivitud. Aga tema nagu ei teadnud, et see oli sinul juba mitmes rodeo? Ei olnud. Ma ei ole mitte kunagi teise autoga kontaktis olnud. 3 aasta jooksul, kus mul load on olnud. Ma olen üli ettevaatlik. Kui sa selle põhja alt ära sõitsid oma miil. Kuidas ma teise autoga kontaktis olin? Ei olnudki. No näed, siis hoia suu kinni. See ei olnud isegi auto tee peal. No jah, siis hoia suu kinni, türa, kui sa ei tea, millest sa räägid. Okei, oota, aga mis siis sai? Siis ma kuradi tulen autost välja, sest vitt äkki paningi, onju. Ja vaat, ta nagu näitab enda türa nii kettas. Muidugi on Lexus, vaata. Või Lexus. Nagu neil on kombeks, vaata, sõita mingi kuradi trash autoga. Trash rahvas. See on tegelikult päris hea auto. No muidugi on hea auto. Lexus. Ühtegi päris eestlast ei tea. Ma tean päris mitut, kes... Lihtsalt selline võõra viha tekkis, vaata. Sest ta, näitab nagu seda... Ära löö mu tooli. Näitab oma seda auto nagu nurka, vaata. Aga ma ei näe ühtegi mingit nagu defekti, kuna see on nii tolmune auto. Nii pesemata tolmune. Ja siis ma ütlen talle nagu... No mu essad sõnad tal oli nagu Estonski možno. Nagu ma tahan lihtsalt võtta nagu passi välja näidata, et vidiš fucking sinjei, čornõi, bielõi, trikolor, urod. Ja saad aru, vaatan nagu seda autot, munnigi ei ole näha mitte midagi. Ja ütlen talle lihtsalt, nada mašõna mõtt. Autot on vaja pesta. Ütlen ta, autot on vaja pesta, vaata. Ja ta nagu sülitab endale pihku ja nagu hõõrub seda, onju, autot. Tolmust autot? Jaa. Rõve krõhva. Ja ülipisike nagu kriim. Nagu juuksekarva kuradi suurune kriim, vaata. Ja siis türa lõugab mu peale.
vene keeles kuradi, noh lõugab vene keeles. kui vana ta oli? Kuradi, tead see djevotška, bum-babuška. Ta oli juba nagu mingi kuradi 60-aastane fucking närbunud emakaga hoor ja lihtsalt näitab oma seda Lexuse väikest kriimu, onju. Ja karjub mulle, et nagu, et türa õpi sõitma. Ma see õpi sõitma, sa õpi kuradi riigikeel ära. Sa oled terve elu siin elanud ja nüüd meil on nagu kindlustusjuhtum ja sa ainult oled kettas. Noh, ma olen muidugi rahulik, vaata. Ma olen nagu valge inimene. Ma olen eurooplane. Ma olen niisugune tunne, et ainult kes rahulik oli su mamps kõrvalistmel lihtsalt lebos. No ta oleks võinud kuradi tõlkida. Ja lihtsalt ma nagu ütlen, et spokojna, u меня kasko. Ta on nagu, et u меня тоже. Mul on see, et nahui sa lõugad siis teen nagu pilti, on ju. Ta teeb minu autos pilti, vaata. Mul on see, et ja lihtsalt eskaliiravad, provotsiiravad, noh, lihtsalt lõugab, on ju. Ja mul on nagu see, et aga sa siis tegelikult sõitsid talle sisse, jah? No ma läksin õrnalt vastu, jaa. Ei, nagu fucking ikka juhtub ju. Ei, võib juhtuda. No türa, sul on ka juhtunud, vaata. On küll. Kusjuures ei ole. Roger, on küll. Sa oled rääkinud siin podcastis. Kuulajad, pange kommentaaridesse, kas ka Rogeril on juhtunud. Sest et türa on küll. Oota, ma mõtlen. On küll. Ei, ühe korra ma läksin vaikselt. No näed. Aga see oli nagu, noh, seal ei olnud nagu jälge. Tegijal juhtub. Tead, kellel ei juhtu? Tüüp, kes kuradi mängib arvutimänge kodus, deitidele ei käi, munniga oma eluga ei tee. Kuidas sul seal läheb üldse selles Kingdom? Ma olen veel rohkem kettas. Ja? Ma fucking vihkan seda mängu. Nii väga. Türa see on liiga realistlik. Aitab küll. See, et ma lähen oma kuradi koera päästma. Koer on kadunud. Sul on koer seal mängus. Ja sa pead kogu aeg tegelema temaga. See on John Wick või? Koer kadus ära. Ja. Mingi fucking Sparky kaob ära. Ja ma lähen koera otsima ja tead, mis metsas on mingi väike kivi. Tegelane komistab ja söön nagu, noh, mul on mingi kuradi porgandid, õunad, juustud seljakotis. Söön neid. Tead, mida mäng ütleb mulle? Ülivähe hiilivad. Ülivähe. No porgand, jah. Ülivähe hiilivad. Ja siis mäng ütleb mulle, et sa pead natuke ootama, kuni toit seedib. Enne kui sa saad veel süüa. Türa sul peab ma pean sital käima või? Ma mängin seda mängu, et põgeneda päris elu eest. Yeah. Nahui ma pean nagu seedimisele mõtlema. Oota, aga kas seal... Ma tahan pussitada kedagi. Aga see tegelane on nagu siis hästi sinu sarnane seal mängus. Saad aru? Jaa, õuna peab sööma, jah. Õuna. 4 õuna päevas on minu taks. Ja saad aru, söön nagu, ütleb seedib, rohkem ei saa süüa ja tead mis? Tuleb välja, et nagu kui ma kukkusin, nüüd mu tegelane veritseb. Komistasid. Ehk siis ma kaotan endiselt nagu healthy on ju. Ja siis mu tegelane on nagu suremas ja ma läksin, seal on üks tegelane suht mängu alguses, mingi vana tädi on ju, mäng algab see, et tema päästab minu elu ja mina päästan tema elu ja me saame nagu sõpradeks on ju ja siis mingi hetk annab mulle fucking questi, et hei, mu tütar on, ta ei ole ikka koju tulnud, ma olen mures ta pärast ja ma olen nagu okei, ma lähen nüüd seilan 7 maad ja merd ja päästan su tütre ära. Nüüd me oleme nagu fucking sõbrad. Ja nüüd ma lähen oma verise jalaga tema sinna koju ja viskan ta voodisse pikali, et nagu natukene oma healthy tagasi saada. Ja tea, mille peale mu tegelane ärkab. See, et see kuradi tädi lõugab mu peale
on nagu, sa ehmatasid mind poolsurnuks, sa rikkusid seadust ja nüüd ma pean talle maksma nagu mingi penalti, vaata. Ma just päästsin su elu, sa kuradi krõhva ja mul ei ole raha. Sitaks raha. Tule, sa pead talle nii palju maksma, et sa kasutasid ta voodit, mida sa mängu alguses anyway kasutasid, et õppida, kuidas see mehaanik töötab. Ja nüüd tund aega hiljem... Kus sa peaksid siis magama? Literally ei ole teist kohta. See on nagu fucking home base. Ja ma viskan home base'is. Pikalt tuleb välja, et see ei ole home base, see on mingi võõra kodu. Ja ta fucking karjub mu peale. Tule, sa ei mäleta, me just olime sõbrad. Ma lähen su hoortütart päästma. Aga miks sa ei bussitada? Sest ma mängin nagu hea inimene. Aga sa ei saa teda bussitada ja laip ära peita või? Ei, see oli keskaeg, keegi sa teada ju. Sest ma ei tea, ta on kuradi tsentraalne osa. Ja saad aru, mul ei olnud raha, et talle maksta. Ja tea, mis järgmine cutscene on see, et ma olen Raekoja platsil mingi posti otsas ja mind pekstakse piitsaga ja inimesed loobivad mind mädanenud õuntega ja ma olen nii endast väljas, sest ma pean jälle uuesti alustama. Mul on riideid ei ole enam ja keegi ei taha minuga rääkida, sest mu keha on räpane. Mul ei ole riideid enam. Türa ma vihkan seda mängu nii hullult. Ja kõik algas sellest, et sa komistasid. Kõik algas sellest. Aga kuidas sa komistad seal mängus? Kas sa pead nagu ise vasakut ja paremat jalga vahetama? Ei, literally kõnnid kuskil fucking mingi kivide ääres, vaata. Ja siis su tegelane komistab, kukud mingi fucking meeter või 2 on ju. See on päris kõrge kukkumine. No fucking see on videomäng. Tulge mulle natuke vastu. Ma üritan ennast nautida. Mis mul peab ravikindlustus olema mängus ka või? Kas ma pean seal ka endale miinimumpalka maksma, et mul oleks kindlustus? Sa ei tule selle rolli mängu. Türa, fuck off. Kuradi. Ma olin nii kettas, et nagu üldse ei progresseeru. Ma läksin alguses üldse oma koera päästma. Siis see mutt tuleb, ta hoortütar on kuskile, raudselt mingi fucking, mingi mustlasega kuskil. Panevad kuradi, teevad kääre kuskil karavanis on ju. Ja nüüd mul on see mure ja ma ei saa su voodis magada, kui me oleme nüüd fucking veresugulased. Ma vihkan seda mängu. Aga sa ei saa teda päriselt seal, kas sa saad nagu siukest ma ei ole proovinud, sest raudselt kui ma tapan selle muti, siis mäng uninstallib ennast. Raudselt on mingi see mechanic, et nüüd ma pean selle mängu uuesti tõmbama. Mul on hea meel, et ma ei maksnud selle eest. Yeah. Aga tundub, et sulle tegelikult see mäng päris meeldib. Ja? Ei, ta on ilus. Ta on nagu ilusate graafikatega ja ta on selle... Ja need järved ja metsad on päris elu järgi nagu tehtud, vaata, et need on päris kohad. Aga... siis sa ei pea reisima ka enam? No ei pea, jah. Või no türa reisides on vähem kuradi nussi, kui on fucking seal mängus. Yeah. Mul nii kettas. Mina olen nagu ausalt öeldes väga pettunud, et sa ei tulnud mulle viini külla kordagi. Ma ei saa aru, mida sul teha oli. Ma nagu olen viinis, ootan oma sõpra. No ma olin busy, ma pidin kuse sees magama. Mul oli see väike plaan pooleli. Yeah. Aga sa oled oma selle Kingdom Come'i tegelasega väga sarnane. Ei, see Kingdom Come'i tegelane on tore ja nagu sõbralik, liiga sõbralik selle kuradi julma maailma vastu, mis seal on. See on nagu mängu algus võiks olla natukene lihtsam. Fucking Kingdom come in my ass. Aga mine otsi sealt kuskilt, vaata, mingi kullakamakas üles või midagi ja oled korraks rikas nagu. Ei, seal on ka see, et sul on see, et ma lähen oma koera otsima, see on mängu algus. Mängu alguses juba mult võetakse relvad ja riided ära. Ma olen sitast allaritega, mudane,
otsin mingi vanni ja tead, pesen ennast seal. Nüüd tuleb välja, et nüüd mul on ainult käed ja nägu, nagu mitte puhtad, aga puhtamad. Ükski tegelane ei taha minuga isegi suhelda, sest ma olen parm, vaata. Seal on, mäng annab sulle valiku karismaga olukordi lahendada, on ju. Ehk mingi bandiit tuleb, ma olen nagu, minuga ei tohi nii rääkida, ma olen aadlik ja ta on nagu, sa ei ole aadlik. Pussitab. Fucking, lähen oma koera päästma ja seal on mingi kuradi paha, vaata, tuleb mölisema. Nüüd me kakleme, tal on mõõk ja mul ei ole. Ja iga kord saan surma. Ei ole see, et sa mingi... Aga kuidas sa teed mingi kung fuud siis või mis? Ei, see on literaali, ta läheb mõõgaga mulle vastu ja ma olen surnud. Ja siis sa pead jälle teisest linnast kõndima sinna fucking metsa. Ja siis otsin, vaata, where can I find weapon? Ütleb, mine sinna sepistaja majja. Seal on üks kirves. Võtan kirve. Nüüd ma olen varas. Kõik kuradi fucking külarahvas. Aga kus nad teavad, et sina tõrviku rongkäik. Kuidas nad teavad, et sina võtsid? Sest see mäng ei ole kasutajasõbralik. Niimoodi teavadki rohkem. Mulle meeldib, et ma sain seda mängu niimoodi nagu kavalalt mängima ka. Jah. Et jah. Tura, ma üritan lihtsalt oma mõtted eemale saada, et mitte savu teha. Ja see fucking mäng nussib mind perse rohkem kui minu fucking ajukeemia. I hate it. Ma vihkan, et sa soovitasid mulle seda. Ma täna proovin uuesti. Jaa, sa mängid uuesti seda kohe kindlalt. Sa lähed praegu, sa tegelikult võib-olla isegi natukegi ette sellepärast, et sa ei saa praegu seda mängida ka. Jaa. Ei, fucking Dark Souls Kingdom Come Deliverance 2 kõrval on nagu mingi fucking McDonaldsi mängunurk. Lihtsalt selline fun leisure time, kuni su nagitsad fritivad. Jah. Oota, kas see on nagu online või ta on nagu single? Alt single play. See on väga kõva ju. Jaa. Aga sa saad seda ka teha siis, et sa on 2 erinevat seivi ja kui kuskil läheb putsi, siis alustad selle eelmisest seivist või? Ei, sa pead uuesti nagu... Ei, sa saad seal seivida selles mõttes. Seal vist ei ole nii, et sa saad nagu... See, iga väikse aja tagant vajutad mingi F5 ja ta seivib nagu kohe. Ei, vaata lihtsalt kunagi mängiti, vähem mina mängin niimoodi ka, et sa teed nagu 2 seivi endal, on. Et sa seivid nagu korda mööda, vaata, erinevate seivide peale. Et siis, kui sul läheb midagi näsu, siis sa saad nagu selle teise peale hüpata. Ei, no Roger, see tähendaks, et see on ju mängitav. Jumala eest, see ei tohi olla eesmärk, et sul oleks tore. Sul peab olema sul peab olema nagu kogu aeg struggle. See on selle mängu goal. Ma ei saa aru, miks nad teevad selliseid mänge. Kas sul ei ole elus nii sitta, millega sa pead tegelema? Aga see on just ju nagu mingi teine maailm, et sa saadki ennast sinna keskaja mingisse universumisse. Ma imestan, et see üldse nagu täna Kalipsoga tulid, mitte mingi Geebiga või midagi. Imestad, jah. Mida? No... Sa peadki ju immergima ennast sinna keskaega. See vene mutt. Yeah. Oh, holy shit. Kuradi... Oota, aga mis sa pead nüüd papsil siis autokindlustus kasvab, jah? Tal alles oli... Ma ei tea, mul praegu on nagu see parakas, et raudselt see kuradi putinist, see kuradi, kui läheb kuradi sitt-tuulikusse, ei ole meie poolel mutt. Fucking raudselt praegu skeemitab, mõtleb, kuidas saaks oma kuradi fucking katkise siduri ka selle juhtumi külge keevitada. Sest nad ongi selline rahvas, et nad ei taha, neil ei ole piisav sellest, et nad on ise õnnetud. Ja kapis muideks. Neil on vaja nagu kõik ümberringi kaasa tirida. See on nende üks vähestest rõõmudest.
kui nad saavad kõik kaasa tirida, kuradi kõige fucking rikkamate maavaradega riik, kõik elavad nagu neegrid. Ma ei saa midagi parata, et see on ainus hetk, mis mind naeratama paneb. ei, väga haige. Fucking aga muidu nädalavahetusel hea siis, jah? mida? Muidu oli hea nädalavahetus siis. ei, täitsa tore. ei no ma tean, et see tegelikult ei olnud ju midagi hullu. ei no saab siga saab lihtsalt nagu släppida põssa. mõtle vaenu su papsil võib olla jah, nagu see, et oh my god, just tütar sõitis auto katki, nüüd sõidab veel poeg ka. keegi ei oska ta nagu no ma ei sõitnud katki, see oli kuradi nii väike tiim. Ma näitan pilti sulle, türa, vaata. ja aga mõtle lihtsalt, kujuta ise ette, et sa oled nagu terve elu tööd ja vaeva näinud, ostad endale sportauto ja nüüd su lapsed ainult panevad sellega kõnks ja kõnks. no kuradi, vaata, see väike. see on Lexus või? jaa, Lexus. mis aastamudel see veel on? no mingi väga... no see... mingi selle aasta mudel, kui Ukrainal olid kõik oma riigi piirid veel paigas. ei no selles mõttes, et noh, see ei ole nagu väga väike. see on väga väike. no ja sa zoomisid sisse. Zoom'i välja. ei no jaa, aga see on ikkagi nagu tämm, jah. See on damage. no aga auto oleks vastu. Aga seal on nagu... mis sa arvad, seal on kuradi... see kallis tuleb lihtsalt see, et sa pead seda hajutama, seda värvi, vaata. See on see nuss. Et kui sul on see väike detail seal, aga sa pead hajutama nagu, noh, ma ei tea, kus kohas see on seal auto taga otsas või. Aga sa pead seda värvi hajutama ja see on see, mis selle hinna kalliks teeb. Kuradi, sa ei ole nähagi. Nagu sind kotiks, sa isegi pese oma autot, sest sa ei hooli enda kuradi keskkonnast. Sul pole kodus isegi kuradi veevärgiga peldikut. Noh, või sa vaatad siin autokriime. Kuradi... võõra. Mul ei ole muideks mitte midagi venelaste vastu. Kes kas või üritavad olla normaalsed inimesed. Kes kas või nagu proovivad mitte võtta enesestmõistetavalt, et kõik türa räägivad nende kirillitsat nagu ümberringi. Aga see et ei ole isegi nagu seda, vaata, et mis keeles sa sooviksid rääkida? Meie, kes me ei ole Venemaal, vaid on nagu kohe lendad peale. Okei, aga nüüd, mitte et olla sinu vastu kuidagi on. No sa oled kogu aeg minu vastu. Neela see konna alla seal kurgus enne kui aga ei, ma ei ole su vastu tegelikult, aga lihtsalt natukene selle vene naise kaitseks võib-olla. Ja seda, sina ja Trump. Ei, lihtsalt kuula mind ära. Kuradi venelaste poole üle juba. Korra kuula ära. Stop keeping us guessing. Ei, kuula ära. Lihtsalt see. Mõtle, sa oled nüüd vanamammi, on ju? Tuled oma Lexusega poodi. Pargid lähedale, sest sa ei jaksa kõndida. Ja nüüd sa raudselt tagurdas ka samal ajal. Ta oli ju autos. Jaa, aga nüüd sa näed BMW-s. Mingi BMW sõidab sulle sisse. Ja siis sealt... ei sõida sisse, riivab õrnalt. Minor incursion. Okei, BMW paneb sinu autole matsu, on ju. Ja siis sealt tuleb välja. Ja sealt tuleb välja sealt BEM-ist. Mulletiga tüüp, kellel on joopi läikiv jope. Muidugi sa räägid taga vene keeles. Ta on see riietud nagu venelane. No ta ei näinud ju mind. Sa tulid ju välja autosse, ise ütlesid. No ta esimene suhtlus oli fucking füüsiline vägivald. No, nagu neil kombeks on. Ta kartis äkki, et sa sõidad ära. Et sa paned nagu matsu. No oleks pidanud ära sõitma. Võib-olla, ma ei tea ju. Aga ma lihtsalt mõtlen seda, et minuga tihtipeale ei hakata vene keeles rääkima. Nagu sul on lihtsalt see venelase jope ja soeng. Mis nagu tekitab võib-olla seda, et nad on kohe, strastvõitja. Fucking 36 aastat.
pluss sul on see kott . on olnud võimalus fucking sa saad Euroopa pensionit , jah . sul on kõik võimalused ja türa see , et sa isegi oma lastele , isegi sul no, lapsed on fakt . no aga ta vaatabki , et sa oled kuradi saamõi ljudets või kuidas ta ütleb , oma rahvas , kuidas see on vene keeles , ma ei tea . tee kuradi fucking mitmekeelne perekond . kuradi , oi , sul on väike kriim , sa oled julgeolekuoht . lihtsalt väga armas oma auto nende jamadega alati . Oh. aga kas sa nagu , kui sa nüüd , sa paned jooki ka või ? praegu ? või ma ei mõelnud nagu selle avarii hetkel , ma mõtlesin nagu , et muidu no. . või kas sa oled nagu täitsa kaine üritad olla nüüd ? täitsa kaine . see on päris hea ju . jaa . jah . jaa . 2 nädalat . on või ? Holy shit , see on ju kauem , kui sa Berliinis olid . Tõnu , kaua me lindistanud oleme ? 47 minti . jah . nii paha tuju on sul päriselt või ? no kas sa mul jäi nädala tegelikult oli hea nädalavahetus . Jaa. noh , mis see mul läks väike mõlk , mis asja noh . sul olid isa riided ka seljas , ma vean kihled sealt Selveri kaamerast , sa võid pärast öelda , et sul paps sõitis . tehniliselt see pole isegi sinu avarii . Prantsusmaal need kuradi pargivadki niimoodi , et nagu need oleks kuradi bumper cars . sa teed aga see oleks hea riik küll , kuhu sul kolida sa äkki . teed fucking sa teed külgparkimist Prantsusmaal nii , et sa kuradi , sul on kontakt 2 autoga . Nobody gives a shit . Lähed , nikud naisi , kõigil on fun . muidugi Eestis on kuradi Lexus , kuradi kõndiv stereotüüp . kliiba on ka samas teine meil . meil on vaata , sa ei saa niisuguse roti autoga sõita nagu Prantsusmaal . vist anname Narva ära . no see õnnetus sul juhtus ju Kakumäel . jaa , aga ma tean , kuhu ta läks . ma tean , jah , kuhu ta oma Kakumäe koju . ja oled sa kunagi Kakumäe rannas käinud või ? ma pole seal eesti keelt mitte kunagi kuulnud . no kus sa kuuled eesti keelt ? seda küll jah . rannas mitte kunagi suvel . suvel rannas , lihtsalt keset tööpäeva , full venelaste Jaa. festival , alati . jaa . Nad ei käi tööl vist . ei , ma ei tea päriselt . ei käi . kõik on toetuste peal äkki või ? no või ma ei tea . kõik veavad . Tõnu noogutab . kõigil on mingi oma fucking , toetused . kõigil on oma mingi mingi oma , kõik müüvad mingit lubjakivi või väetist , mis on ülivajalikud asjad , aga fucking lihtsalt vaatad korterit ka onju , fucking noh , ütleb Pelguranna , nice try , ma tean küll , mis kuradi Herilase pesa , see rand on kõigest 5 minuti kaugusel , kas seal on rahulik ? ei ole . ei ole , seal grillitakse , kus ei tohi ja tead mis kohe , kui natuke tuult on , mingi venelane on Jaa. oma selle kuradi tuulelohega ja väljas . kas nad viivad prügi ära ? ei vii , kuigi see on nende endi kodukant . ei , mul on nagu seal see oli mu lemmik , kui ma käisin täna seal Keilas Kossuga vaatamas , vaata . Ahah. ja siis seal need Keila noored on ju , et ühel tüübil on nagu , tuleb mängu , et tal on 2 toba nagu mõlema kõrva peal , vaata publikus tuleb , see on nii kuradi noh , see on nii nagu väikelinna asi , mida Jaa. teha . ja siis ka panevad jooki seal nagu fännidena , jumala lahedad , vaata , et elamus asju on ju , kuradi natukene nill pealt võib-olla vaatavad tantsutüdrukuid , mis siis onju , pidu käib kogu aeg , džipsid , asjad , ja siis kui mäng läbi saab , siis vaatad , kõik tõusevad püsti ja lihtsalt läga , vaata . Jah. tead , kus sa ei võta pudelit , purki , mitte midagi ei võta kaasa , jätad kõik sinna , samamoodi , see on ju teie kodusaal ju . jah , literaali elavad kaevikus , ükskõik kus nad ei ole . Jah. ja fucking ei , mul see on nii , kui ma jalutan enda kodurajoonis ja ma näen , et on mingi suur koerajunn maas , mu essa mõtlen fucking venelased .
selle türa episoodi huvitav, kes ei korja oma sitta üles enda kodu ümbert. Tegelikult ma ei tea. kuigi nüüd Tegelikult ma ei tea. siin nüüd oleks suht hea vaata Jaa. seda kuidagi lõigata niimoodi, et see, kus Dan räägib, et vaata, kui ta vanemad olid ära, et kuidas vaata, sul oli kodus oli lihtsalt parketi peal koera sitt. Lihtsalt mul ei ole isegi kodu ümbert, Jah. vaid nagu kodus seest. jah. Kes ei korja? Kes ei korja? Fucking No tere, ma ei kakumerannast näinud ja see kivistus. Ma ei näinud. ja ei, see on lihtsalt naljakas. Ei, ma lihtsalt mäletan fucking Jõhvis meil olid kogu aeg ümberringi, igal pool olid need fucking, tead kui see koerajunn on seal mitu talve olnud, vahepeal kivistunud ja siis päiksega, ta muutub valgeks ju lõpuks, kui keegi koerajunni ei korja, vaata. Ja lihtsalt igal pool, meil olid endal ka, me ridaelamus, elasime Jõhvis, naabrid, venelased, Spalovad, olid nimi, Spalovad. Ja kuradi ühine garaaž, ükskord tuleme maalt, tuleme koju Võsult, onju. Garaažis on müür ehitatud, nii et nagu osa meie nagu valdusest on jäänud nende alasse. Lihtsalt kirjutad piire ümber, fucking lõikad maa alt mingeid kaableid lahti. Ma olen nende hübriidrünnakutega ausalt öeldes harjunud. Nad on lihtsalt kuradi türa sellised nad ongi. Ei ole. Sorry kõikidele venelastele, kes kuulavad seda. Türa see on Eesti, kõik on pool midagi anyway. Ma olen pool venelane türa. Sealt sellepärast ma olengi nii kettas. Sealt tuleb see, aga lihtsalt see provotsiirovat, eskaliirovat. Vittu, mis sa arvad, miks te kuradi fucking keskmine eluiga on kuradi Aafrika riigi oma? Sest te närvirakud sellest pidevast vihastamisest. Et kodus ka lõugavad 24/7. Sest peab telekast valjum olema. Ja see telekas on eos vali. Believe me, Roger. See telekas on vali. Miks sul kontserdikõlaritega kuradi kast kodus on, kus tuleb ainult propaganda? Ei ole Euronews. Fucking ainult see kuradi ainult mingi Solojev. Ainult mingi Solojev oma kuradi reetur Eesti piffiga. Ja seda Eesti on nagu nii nice koht. Sa võid Eestis olla literaali, sa võid olla riigireetur. Ja sa saad enneaegselt vangist välja. Ja sa saad normaalse elu juurde tagasi minna. See on literaali, kui normaalne riik me oleme, vaata. Kuradi, kes ta oli? Herman, kes oli see mingi kõrgem Eesti kaitseväeametnik? Kuradi 13 aastat, vaata. See, kes nüüd nagu ära läks Herru või? Ei, see, mis Herru, ta oli 12 aastat vangis just. Ma ei tea. Fucking Herman Ta on läheb praegu Reuters.de. Jah, teots. Herman Simm oli, on ju. 13 aastat lihtsalt. Mis kuradi infot ta isegi annab neile? Fucking NATO õppustest on galerii Kaitseväe kodulehel. Relvastus, mida me kasutame, on fucking avalik info. Igal aastal. Nahui te värbate spioone siia riiki. Yeah. Meil ei ole saladusi. Lihtsalt sellel Ari Riffis, mis kuradi infot sa neile annad, et Tartusse tuleb veel üks Hess või? Yeah. Fucking Kaitseväe paraadil loed üle niimoodi 1, 2, 3, 4, 4 tanki. 4 tanki. Tank. 4 tank. 4 tank. jah. Siis lähed edasi 1, 2, 3, 4, 5, 6 soomukit. 6 soomukit.
fucking , see oli üks hea žest . see oli üks hea žest . see on väga hea lain . kuradi koolist ka mingid vene keele tunnid . nüüd öeldakse unusta ära see keel . mille jaoks see kõik oli ? ei tea , kõik see , mõtle need , kes oleks mingi lõpetanud mingi muidu kuldmedaliga , aga mingi vene keele pärast oli mingi Jah. hõbe või ja midagi . nüüd on see , et nii ka varite , ärge Jah. rääkige seda keelt . Mm. isegi Macis ei ole seda valikut , vaata . ei ole või ? ei ole , vene keele valikut ei ole enam Macis . mis nüüd on siis ? ainult eesti ja inglise keel . Ah. samamoodi kui sa lähed mingi pangaautomaadi juurde , vaata , noh , seal on ju vene keele seal on nagu , noh , on nagu see Briti lipp , Eesti lipp ja siis on lihtsalt ruski . no et seal ei ole seda lippu . no jaa , aga see peab olema sellepärast , et nad saaksid nagu , ma kujutan ette , et päris palju noh , see naine , kellele sa sisse ka tagurdasid . jaa , ei no peab ma raha arvan , pesema et . miks ta käiski seal , ta võib-olla käiski selles Kakumäe Selveris on see pangaautomaat , ta käis seal oma neid arveid maksmas . ei , ta käis kuradi raha välja võtmas , mida ta on fucking naiivsetelt , üksikutelt vanainimestelt välja petnud . kuradi libugrusiin lihtsalt helistab haavatavatele inimestele ja niimoodi nöörib inimeste sääste . sulle ei helistata alati mingi kell 10 hommikul , tundmatu number helistab , võtad vastu , minu jaoks on varahommik , võtan vastu , kohe kui kuulen sellest , Strastvõtja , toru ära . Fuck you nagu . Strastvõtja , mul , fucking , ole vähemalt hea skämmer . proovi , see on nii proovi minuga aga see on nii rääkida . haige , et sa nagu puutud nii palju venelastega kokku , sa Jah. oled täitsa teises inforuumis oleks . vaat see on , kui ma ei tee savu , see võõra viha tuleb välja , mul ei ole enam seda , fuck it . ma lihtsalt olengi kuradi , ma ostan tõrviku varsti . jaa . Lähed Kakumäele marssima sellega või ? türa seda ka ei saa teha , kuradi terve EKRE on kuradi Kremli info . sa lähed muinastuled ööl seal , lehvitad seal . jah , Kakumäe suured pühad . Kakumäe suured pühad . sa saad nüüd 30 kohe varsti jah ? ära tuleta meelde . on see aasta sul ju ? ei ole ? ei ole , ei ole . Aa, sul järgmine aasta. 2 aastat on veel , oh yeah . 2 aastat on veel . päris äge ju . kuradi Janar sõidab jalast üle . saabas on kriimustatud . no aga õnneks nüüd on juba ketsi hooaeg ju . jah , peaks Janarit ketsid võtma üli fresh . Läheb jalga sulle või ? tal on suuremad jalad . tal on päris suured jalad küll jah . jalad jah . või siis äkki ta ostab lihtsalt hästi suuri ketse , et nagu rohkem silmas oleks , vaata . kuradi kogu aeg fleksib . jaa . They see me rolling, they hazing, patrolling, trying to get me riding dirty . see on mina täna , trying to get me riding dirty . Literally , mu auto sai räpasemaks , sest et see läks sinu kuradi sita selleksuse vastu . sul on kriim , ma pean kuradi pesus käima . su kuradi tolmune auto , mille eest sa ei hoolitse , väike kriim , see läks paremaks . sa olekski võinud su argumenteerida autolt . tuli tolmu maha , ma literally küürisin su autot enda fucking isa bemmiga . tegin nagu süvapuhastuse . siin riigis tuleks üks süvapuhastus . Oh my god . ei , okei , võtame natuke tuure . väikse , järgmine hetk näiteks jänkudes klippe kuskil fucking RTR Mirris , vaata . selline natsistus , sellised nad ongi . ei , meil on sõnavabadus . vittu küll . no ma ei usu , et nad seda osa sisse lõikavad siin . ja lõikavad täpselt nii , nagu neil vaja . kuradi , tõde ei loe enam midagi . kuradi , tõde on vale ja fucking ma ei ole Madness nagu , on Dan on common ainukene sense. tüüp , kes on nagu noh , kevad on käes , ilusad ilmad , noh , üleni mustas riides , lihtsalt kuri , pahane . jaa , tegelikult on ju hästi kõik ju . sa tegid oma proovikad ära , onju , sul oli vaata need kangem kraam . silne fucking sinep
tugev sinep. Sinepiden. Sinepiden. Ja siis millalgi tuleb tuur sulle. Hästi on ju. Jaa. Jaa. Nii hästi. Ei ole vaja mossitada nii palju. Sinust saaks ülihea psühholoog. Ma ei usu. ei saaks. Sa ei relate inimestega. Sa oled omas maailmas. Omas fucking infomullis. Jah. Kas tundub, et ma teen midagi valesti või? Ei. Hei, hoo! Tegelikult on tore. Muidugi. See oli ka naljakas seal Viinis, et ma nägin, vaata sa tead, kui sa näed neid hästi vanu inimesi, kes olid nagu kindlalt valel poolel. Ja siis valel poolel. Ja siis vaata nüüd, kui need Viinis need mingid mõtle, mis see õige sõna nüüd on, transa tohib öelda või see on kuigi vaata selle transliikumisega on see, et mis iganes on see viisakas asi, transliikur, mis iganes on see viisakas sõna muutubki selleks sõimusõnaks. See on nii rahva. See on nende enda, mis nad ei, sest kunagi oli see, et ta on transa. Siis nüüd transa on nagu nende sõna, vaata. On või? No ja, kas ütleksid nagu transa näkku ühele? Kas see on? See ei... No kuradi, mis sa ütled siis? Transformer või? Siis kuradi... Vana hea bitt. My name is Optimus Prime and my pussy is now a dick. Aga head, me teeme 2004 Decepticons The Decepticons are trying to get my pussy back into my penis. My name is Optimus Prime. Aga kindlasti naljakas on näha ja and I will get your children. Neid vanu inimesi nagu, et kes nagu, nad ei saa sellest aru, mis nende riigist saanud on. Jaa. See oli väga naljakas. Plus te, mis peale ma veel mõtlesin, vaata Hitler oli sealt, on ju. Kust? Austriast? Jah. Nii. Ja ta tahtis nagu mingeid blonde ja niimoodi, on ju. Jaa. Legit ei näinud ühtegi blondi inimest Austrias. No Hitler põrus. Kas ta kaotas, Roger? Kas sa Saksamaal oled käinud? Ta kaotas! Ta kaotas! Ei, aga ma mõtlen nagu seda, et nagu lihtsalt nagu austerlasi ka nagu, ma ei ole näinud ühtegi blondi peaga inimest, kõik on nagu tumeda peaga. Ma ei mõtle nagu selle all seda, et ma tean, et sa oled kohe, et ma mõtlen mingit kuradi India taksojuhti või midagi. Ma ei mõtle seda. Ma mõtlengi nagu lihtsalt nagu tavalisi inimesi, kes seal on. Mitte turiste, mitte nagu sisserännanud inimesi, lihtsalt need, kes on seal ja vaatad ja mitte ühtegi blondi peaga. Tean miks, Roger? Sest nad on tööl. Võib-olla ka, jah. Sest et keegi peab. Seda küll, jah. Käima tööl. Seda öeldakse ka, vaata, et kui käiakse Eestis, et turistidel on nagu see, et jah, siin räägitakse vene keelt, sest kõik klienditeenindajad räägivad vene keelt. Plus, kui sa käid suvel Eestis, rannas oled, me juba rääkisime. Jah. Viru Mac on vene saatkond. Sa saad sealt Big Maci ja uue passi. Kaapo hoiab silma peal. Viru McDonald's, kuhu ma kunagi kandideerisin. Ja no ei saanud. Aga see oli see teine pool sinust. See oli see pool venelane. Teine pool, see vale pool. See vale pool. Sinu sees on 2 sunti. Üks neist on eestlane ja teine on venelane ja nad suudlevad. Võidab see, keda toidad. A pool venelane oleks sul küll päris hea. Sa peaksid hea meil nagu huumoriklubis refrääne tegema. Ja refrään. Hook. Delete hook. See oli naljakas, kui reklaamagentuuris töötasin, vaata. Siis kõik mingid ettevõtted, kes tahavad kõnetada meie venekeelset elanikkonda. Esimene valik on alati selleks seltsimees. Suunamudijaks on Gameboy Tetris. Ja siis üks nagu loovjuhtidest ükskord nagu olime suitsunurgast. Kurat, mul on tunne, et venelastel tegelikult ei meeldi Gameboy Tetris. Mul on tunne, et see on midagi, mida eestlased omavahel pushivad, vaata. Yeah. Kui
kui see Furuksana tuli, et siis me nagu kõik omakeskis olime nagu, et kuule, integratsioon on lahendatud. jaa. tema ongi meie token venelane. ta ongi meie token venelane. aga tead mis? ta ei ole hard bass ta ei ole tehno. Tehno on vene värk või? Minu eest nagu ei ole. ei ole, see on saksa värk rohkem. Ma ei tea, sina oled Berliinis käinud turistina. ta on kuradi, ma ei tea, kas teile meeldib selline fucking sült, noh. Eestlastel ka. jah, tegelikult vaat, kui sa vaatad ameeriklasena, ega sa ei tee eestlasel ja venelasel ka väga vahet. Vaata, kas sa seda nägid, see, mis oli väga naljakas. Mõlemad on alkohoolikud, mõlemale meeldib sült, mõlemad on nagu priroda, loodus. Saad, ma ei tea, ta mul nagunii connectib selle Bluetoothiga vist ära või? Vaata, kas sa seda nägid, on? Raudselt me ei saa kasutada ka pärast seda. Aga lihtsalt, et sa kuuleks... Erinevalt ülejäänud episoodist. ma vajutasin connectima. Connected. Paned sealt heli ka, jah? Vaata, ta on... No see on... Vaata. Kurat. Kuula neid sõnu. Piririmpa. Jah. Literaali 43-aastane Jaanus Saks. ei, aga vaata, Jaanus luges seda, ta luges nagu uudistest, et oota, mis asja, Sass Henno võeti vahele või? Ja nüüd ju Slot ju vabanes. Slot vabanes. Pipipimpa, lähme teeme ühe limpa. Ja. Hei, baby. Üks asi, mida me nagu ei taipanud Sass Henno juures, vaat me arvasime, et ta siin võitleb naiste õiguste eest ja võitleb nagu igasugu seksuaalkurjategijate vastu. Nüüd tuli ilmseks, ta kõrvaldas konkurentsi. Ta oli nagu, et ainult mina, see on minu jahimees, see on minu jahimaa. Ja legit, ma olin väga üllatunud, et kui need uudised laiali läksid, et sa ei öelnud mulle, Roger, peaksime Sassi kutsuma küll. No, ja. Ta on praegu poppen. Ta on praegu poppen. Ma lugesin mingid uudised, ta on praegu päris popp-poss. Ei, aga ma ei oleks üllatunud, kui pikas plaanis inimestel nagu läheb meelest, mida nad on kuulnud Sass Henno kohta. Aga neil on meeles alt see, et nad on kuulnud Sass Hennost. Ja siis tuleb mingi uus raamat ja nad on nagu, see on nagu kuulus tüüp. Ja siis literaali 10 000 eksemplari müüdud. Ja sa pead literaali olema kohutav inimene, et Eesti meelelahutuses läbi lüüa. Ma arvan, et meil on ikka häid inimesi. Sa pead tootma mingit fucking sitta ja sa pead olema skandaalides, sest sa teed asju, mis on nagu ükski normaalne inimene ei saatuks nendesse olukordadesse. See on see, mida sa pead tegema. Aga kui nüüd tuleks Delfis pommuudis, Daniel Weinberg sõimab vene naist, kellele ta ise otsa tagurdas, sa oleksid tegelikult õnnelik. Kaja sold out. Sa oleksid õnnelik ju. Jah, no. Kaja sold out päevaga. Aga tee ise see tipp kuhugi Õhtulehte või midagi. Ütle, et kuulsin siia, et Daniel Weinberg röökis vene naiste rahva peale Kakumäe Selveris. Jah. Fucking... Sul on vaja mingit väikest armeed. Kui palju me nüüd Patreon hakkama kaotama kõik need rublad. Kõik need rublad. Aga vaata, nagu see tegi, vaata, kes see mingi Rumeenia tüüp oli, see kiilakas, kes inimkaubitses? Andrew Tate. Vaat. Temale, või ma jään segamini. Aga igast, kas temal ei olnud veel üks vägistja, kellel hakkab elus hästi minema? Palkas nagu mingid inimesi endast sotsmeedia klippe lõikama või? Oli tema tegi see või? Ma ei tea, Sam Sulek tegi seda ka mingi aeg. Et sa nagu võta endal mingi paar inimest nagu lihtsalt mingi madala palgaga, las nad teevad nagu pressiteateid sinust. Tõnu. Lihtsalt las panevad kogu aeg teele Daniel Weinberg skandaal. Daniel Weinbergs. No, vaata. Sest mõtle, kui iga aasta me saaksime lugeda. Tegelikult, mõtle, kui naljakas see on. Nagu vaata, meil on iga aasta tuleb see
kes see Sambla mees oli meil, see ennustab? See, kes... Igor Mang. Ja võt, et iga aasta oodatakse see Igor Mangi uue aasta seda ja siis tuleb alati see veebruari see ära, et Daniel Weinberg teeb kaine kuu. Ja siis nagu niimoodi, et see ongi, see hoiab, inimesed nagu harjuvad ära sellega, see tekib siukene nagu, see mõnus osa vaata inimestest. Pipipimpa. Teeme väikse limpa. Jube lain. Ei no tegelikult on hull. Ei no see, et Beatrice tegi selle beebilust, aga see ongi see ja, tema. Miks sa temale pahaks paned? Need on need vanad pervarid. Temale sa ei saa pahaks panna. Kes tahavadki nagu seda fantaasiat, vaata. Et see 40-ndates mees. Ja see just gümnaasiumi lõpetanud. Jah. Et see ongi see... Aga mida teeb seal olukorras Beatrice valesti? Mitte midagi. Tema kuradi osa oli väga äge. Genius. Naljakas kostüüm oli tal muidugi, et ta nagu, ma ei tea, kas ta peab nii noor välja nägema kogu aeg. Jah. Aga võib-olla see on hipp ka, aga mina ei tea ka. Pimpa. Ja siis näed seda avalikku nagu aruti, noh, need kommentaarid vaata. Mina aru ei saa, kes neid noori naisi nillib. Siis vaatad kuradi, noh, Pornhub on see... Pimpa. Ja vaatad mingi X-Viitsis on see kuradi mingi fucking Barely 18 või midagi, 200 miljardit vaatamist. Mul on see, et kes siis vaatab neid? Yeah. Türa statistika näitab, et sina ka. Yeah. Päriselt sa ei saa aru või? Yeah. Oi, kes seda 19 aastast nikkuda tahab. Päriselt sa ei saa aru või? Päriselt sa ei saa aru. Need kuradi, see fucking new car smell. Äsja fucking tehasest tulnud tissi. Tehase tissi. See uus Tesla. Üldse ei saa aru või? See on nagu nii vana maailma viis, vaata nagu kirjeldada naiska lihtsalt autona. Jah. Väga, selles mõttes, sulle selles pitis on mitu kihti. Mitte väga palju kihte, mida inimesed ei hinda. Mitte sigur. Kunagi, sest et nad fucking tahavad keskpärast paska ja nad ei oska paremat tahta. Aga äkki sa võid... Veel kuradi kihilist asja teile. Sööge seda fucking... Lasanjat. Mis on kihil? Jah, sööge seda lasanjat. Pipipimpa. Väike limpa. Ja samas sulle sobiks küll mingi siuke hästi noor pihv kõrval. Nagu kui ma ütlen hästi noor, siis ma mõtlen nagu 18. Aga sulle sobiks küll noor kõrval. ajumida, vormida. Tead, ma ei tea. See võiksid olla lihtsalt nagu mingi pool aastat koos. Vaata nagu see on see... Leonardo. Selle jaoks peab olema mingi 50 miljonit kontol. Aga selles mõttes, kui sa selle pihvi nagu Jõhvist leiad... Kuigi jah, vaat siin on see, et kui Sass Enno näeks välja nagu Sal-Saller. Okei, see oleks ikka nagu skandaal, aga ta oleks nagu veits see. No see uudis oleks siis olnud uus kuum baar. Jah, uus rockstar. Aga kuna sul on nagu see fucking nagu ööpäevaks vette jäänud pelmeen nagu Sass Enno. Tead, tal on nagu kuklalott. Kuklalott. Ja noh, see ongi nagu veits selline vaatad Sal-Sallerit. Rüra. Kickstart my heart. Fucking cool. Seda küll ja, et huvitav, et kui need pihvid nagu Sassiga voodisse läksid, on ju. Ja siis kas neil veits ei olnud seda tunnet, et Sass oli ju see tüüp kunagi, kes kekast vabastust võttis kogu aeg. Noh, et ta ei olnud ju see cool vend. Ta ei olnud cool vend. Sal-Sallerist ma saaks veel aru. Aga kas meil on tegelikult mingi cool vend, kes kepib ikka noori pihve väistis? Kui ma üritan mõelda, kas meil on mingi... Tanel Padar oli veits aega nagu abielus, on ju. Selle Lauriniga, kes oli pigem noor. No see on tavaliselt mingi 25, vaata. No ikkagi noor. No jah, selles mõttes. Noorem, aga mitte nagu verinoor. Ei no ja see on juba rõve ka võib-olla. Verinoor tähendab, et just olid päevad, vaata. Verinoor. Just olid esimest päevad. Sa oled nii oma selles Kingdom Come'i tegelases sees. Tollel ajal võib-olla tõesti tän. Aga meil on uus ühiskond. Oh my God. Me elame teiste reegli. Sa mängid praegu seda teist karakterit praegu. Ja.
jah , sa ei ole see , kes ja miks mu toit peab seedima, aga ma ei tohi lapsi nikkuda? Kuhu te selle realismi piiri siis tõmbasite? Miks mul ei tohi olla 12-aastast pruuti, aga mu kand veritseb ja ma pean uuesti mängu alustama? Andke mulle siis päris realismi. Andke mulle see 12-aastane, kelle ma vahetasin kartulikoti vastu. Miks ma ei saa kaasavaraks anda kartulikoti ja saada fucking Biffi, kellel on essa kubemekarv? Oh my god. Ei, ma ei räägi, et ma nagu tahan seda, aga tehke siis päriselt realistlik mäng. Te kuradi developerid. Ei, läksin sinna down the rabbit hole vaat küsima. Ma suhtlen nagu selle chat GPT-ga. nagu ta oleks mu sõber. Ei, ma tean küll, ma olen näinud Tänni telos vahepeal, tal on lahti see, et tal nagu kirjutab chat GPT-le. Viimane sõnum on, kuidas läheb. Ai, see on nagu probleem. See, kui mingi... Kas ei ole midagi, nagu, mida sa võiksid oma selle psühholoogiga rääkida või midagi? Aga chat GPT saab minust aru. ChatGPT on andnud mulle paremaid insight'e kui tasuline teraapia. Sa tahaksid nagu endale Biffi, kellel oleks nagu ChatGPT iseloom? Ja, ma ootan, kui see nukk tehakse piisavalt hea ja pannakse see kuradi mikrokiip sisse. Tead see, kus ta on juba sul nagu 2 nukki sees? Ja siis nagu sa tuled hästi kõvasti ja ta esimene asi on sul öelda, kas ma saan sind kuidagi veel aidata? Jaa. Lihtsalt hõõru mu juurikat. Noor Biff. Aga mõtle, kui see robot on nagu just mingi eelmise aasta mudel, siis ta tehniliselt on nagu, see on su nagu see ängel, kuidas sa saad hästi noort. Aga jah, see seksrobot on 12 aastat vana. Holy shit, kui mõnus. Saad aru, sa saad nagu siis oma seda fantaasia. 12 aastat vana mudel. Jah. Mitte nagu... Ei, mitte et ta ei näe nagu 12 aastane välja, vaid see nali oli nagu selles, et seda robotit on 12 aastat. Ma ei saa nendest seksrobotitel aru, kellel on breketid. Tehke korras hammastega robot. Kas on nii raske teha korras hammastega robot? Mis järgmine robot on? Radikuliidiga? Ma pean nagu robotit viima. Jälle Kingdom Come Deliverance 2. Tehke fucking korras mäng. Jah. Mis ma pean mul peab robotil ravikindlustus olema või? Fuck. Sa saatsid mulle selle Downi sündroomiga Biffi, kus ta tvergib video. Jesus Christ. Them titties ain't retarded. Tere, need tissid ei ole ju Downid. Siiski. Need tissid on ju fucking... See oli nii haige. Tead, oled oma naisega õhtusöögil ja siis telefon läheb heledaks ja siis naine küsib, et sellisel kellaajal, kes kirjutab sulle? Meil on see bitt nagu. Ja siis teed lahti ja siis Dan saadab nagu seksualiseeritud autisti. Ta ise paneb nüüd üles. Ta ise võrgutab. Ta ise võrgutab. Oma arvab, et tead kui nagu ta aju arvab, et see 3-nurgakujuline klots läheb ringikujulisse auku. Aga ta persel on kumlaude. Kumlaude? Jah. Pipipimpa. Teeme väikse limpa. Pipipimpa. Plus mida see Jaanus Saks isegi tahab mingi Biffiga kokku saada, et limpat juua temaga? No pane ise õlle siis või midagi. Mida sa... see sama kui Sass Enno oleks oma nendele Biffidele vanni vee valmis pannud ja siis nendega koos vanni läinud. Ma viisin üks kord ise viisin üks kord 16-aastase Biffi. Ma olin ise 18. Ma olin ise 18. Ma olin ise, ülioluline detail. Ma olin ise 18. Ja viisin ta... Ma olin ise 27. Ma olin ise, see oli eile. Ma viisin ise Rocca al Mare bowlingusse ja see lihtsalt see, kus ma ostan nagu 2,5 litrast sakut ja see müüja vaatab mind nagu
et kelle jaoks see teine jook on. ma olin nagu, ma joon need mõlemad ära. ja siis ma nikun mälus peaga seda last. otse Katerisse. See ei ole praegu hea. kõik pallid lähevad Katerisse. Nagu okei, ma olin tegelikult 17. vaat see, et ma viin enda vanust alla, mitte tema oma üles. ei, kui ma olen 18 ja ta on 16, see on ju jagatud 2+7, mul on kuradi hingamisruumi. Mul on laiutamisruumi. See on väga naljakas, et sa nagu, see oli mingi koomiku välja pakutud valem, on ju? ei, see on suht popkultuuris. On, jah? Okei, jah. Aga lihtsalt, et see, kui sa rääkisid, et sa käisid vaata peol mingi Biffiga ja siis olid mingi, ma ütlesin ka, et Jesus, Dan, et nii noor või? Nagu legaalne, aga nagu ikkagi sinu kohta on nagu veits liiga noor. Ja siis Dan on oma peas. Ma nägin seda sinu väikest arvutusprotsessi. Mis see valem on sul? Jagatud 2+7 ja siis mida iganes sa pead tegema, et 12-ni jõuda. see on Louis C.K. bitt, okay. Et tal on see bitt, et osadel religioonidel on see, et nooremad naised ongi vaja vaata, et on see valem vaata, et jagad 2+7, mida iganes sa pead tegema, et jõuda 12-ni. Okei. Aga You gotta figure it out. Aga ja see, kui sa oma peast tegid selle valemi läbi, olid nagu, ta ongi liiga noor. See oli naljakas. Ta ongi liiga noor. Et see sinu sinna valemisse ei mahtunud, et sina... Tähendab, et suhtesse ei lähe. Jah. Selline lühike suhe. No. Aga sul oleks niimoodi pooleaastaseid intervallid suhtes olla? Jah, jälle iga kord rikun oma elu ära. Ja see võiksid nagu kavadalt teha nagu, et nagu siis võtta ta siis nagu, et sa saad ta lõpetamisel käia kogu aeg. Iga kord on uus Biff. Iga aasta viid uue Biffi nagu lõpulilli talle. Fun tegelikult ju. Rockstar Summer. Ja siis tema läheb ülikooli ja sina võtad endale järgmise, nagu see DiCaprio. Ma tahan ikkagi nagu I wanna figure it out. Ei, küll sa figure it out'id selle. Äkki sa leiad ka mingisuguse Biffi, kes huvitub nagu sukeldumisest või midagi, või surfamisest. Let's go to the deep end. Alati minuga straight to the deep end. Aga seal ei ole, seal Kingdom Come'is ei ole nagu mingit pruuti tekkinud või midagi või? Mis kuradi pruuti? Ma ei leia oma koera üles. Ma ei saa oma koera üles leida, nii et mingi kuradi roostes relvaga tšurka pussitab mind. Raudselt saan nagu teetanuse väikse kuradi väiksem kriimustus kui selle vatniku autol Lexusel. Vatnik on nii naljakas sõna. Vast ega ta nagu lihtsalt sülitaski endale pihku. Ja ta sülitas endale pihku ja hõõrus seda autot nagu ta... No mis ta pärast nagu see oleks eelmäng. Vastik inimene. Lihtsalt... Surusite kätt ka või? Ei. Aitäh, info on vahetatud. Ja, info on vahetatud ära andmes. Mul see tolmune. Ja. Pimpa. See on nii haige lain. See on nii haige. Nagu see, et see Writers Roomist välja sai. Pimpa, aga catchy. Lähme teeme ühe, see tantsuliigutus ka, mis tal seal on. Ja. Pimpa, teeme väikse limpa. Tore kui tülgast. Aga noh. Sest sa ju viitad sellele, et see on alaealine. Ja. Kellega sa türa limpat jood? Aga see müüb. Sa ei ütle täiskasvanud naisele. Aga Roger, see müüb. Hei, lähme joome limpsi. Ja. Ta mõtleb, et sa oled segane inimene. See müübki. Ja kõik on üli outraged ja siis mul on see, et aga see ju müüb. Kes ostab? Teie türa. Meil ei ole isegi nii palju inimesi Eestis. Ei seda küll, et ma ei ole varem üheski Jaanus Saksi laulust rääkinud. Kõik on nagu you share. Vaata kui rõve ja panevad edasi. Vaata kui rõve 8 inimesele. See on nagu minu Instagram on nüüd neid kuradi inimesed saavad surma videoid täis. Väga lahe. Ei see, et sa näitad, kuidas mingi elevant lömastab mingi Pakistani naist. See on nii haige, et see on mu Instagram nüüd. Aga ma ei saa midagi teha. Ja alati tuleb uus ja keegi saab kuidagi uut moodi surma ja siis sa jääd nagu vaatama, et nagu wow. Tead, kui tuleb see ette, kas sa tahad seda riili näha
ma panen alati jaa ja siis ma vaatan selle ära ja siis ma panen share, saadan mingi 4 sõbrale ja vaata siis ta küsib ka uuesti, kas sa oled kindel, et sa soovid seda rõvedust jagada ja ma panen alati jaa. Get with the algorithm. Aga sul nagu ei teki tavamaailmas liikudes siis see, et elu on ikka habras. Nagu see tunne, vaata. Aga ongi ju. Mis sa mõtled praegu? Peaks mingite meetside peale minema. Mis meetsid? Mingi Zoloft. Zoloft või? Mis see on? See on serotoniini reguleeriv. Aga miks sa nagu kunagi käik ei ole see, et läheks arsti juurde ja vaataks, mis... Ma olen käinud. Ta ütles, et sul on Zolofti vaja? 5 päeva tagasi. Ütles, et Zolofti on vaja või? Jaa, ma olen mitme juures käinud. Mõlemad ütlevad Zoloft. Siis on hea. Jah. Ja ma ei taha pärast nagu, mul on nagu see, et kõrvalmõju võib olla see, et võib libiidot alla vaata. No aga see on ju üks väga suur probleem, mis sul on. Sa ise ütleb kogu aeg, et sa tahad kogu aeg nikku saada ja sa ei mõtle millegi muule, sa pead 7 korda päevas pihku, siis see ongi hea. Ma ei pane 7 korda päevas pihku. Ja no see oli koomiline liialdus. Ma panen üle päeva, see on tervislik. Aga sa... eesnäärme vähki ära. Aha, aga ma mõtlen seda, et sa lihtsalt vaata nagu räägidki, kuidas su aju on üle seksualiseeritud. Ma olen su Instagrami näinud, seal ei ole isegi päris naisi enam. Nagu legit tal on tead see kasutaja, mis iga päev vaab sama perse pildi üles, aga teised riided, no full AI bifi. Ta hiljuti hakkas nii tegema, et see sama perse pilt, aga nüüd ta teeb niimoodi, et ma arvan, et Zoloft oleks väga hea sulle. Aga nüüd ta teeb nii, et ta nagu tal on nagu see sama perse pilt, aga ta näitab nagu perseaugu peale laserit. Miks? Ma ei tea, et nagu... Aga see töötab sinu jaoks. Vaata. Lihtsalt. Aga äkki tal on seal sees midagi? Vaata, mis nagu mingi... nagu kui koer sööb mingi mänguasja. Ei no, või kui naine paneb endale anaal selle asja persega, mis vilgub otsast. Mis selle nimi on? Plaag. Mis see eesti keeles on? Anaaltapp. Okei, Jesus Christ, sa oled Ulaka Kaunitari koduleheküljel praegu või? Anaaltapp on sellega tegemist. Siin kohal peaksin ära mainima, et see on anaaltapp, millel on laser otsas. See on nii naljaka, et kõik pildid on see sama poos. Ja see, et sa oled juba hukt, vaata. Ja vaata, kõik on see sama. Ongi ja vaata ka Tõnu, ma ei tea, kas sa näed, kui kaamera poole näitab. Kõik on see sama poos. See on nagu lege AI biff. Ja selles mõttes oleks hea küll, kui sul libido veits madalam oleks. Äkki. Võib-olla, see ei ole isegi see, et libido on... Või kui sa mulleti nagu, maha see ei ole isegi see, et libido on kõrge. See on lihtsalt see, et see on nagu ainus aeg, kus ma tunnen ennast nagu elusana. Või nagu rõõmsana, vaata. Mis ei ole jätkusuutlik. Siis, kui sa pihku paned nagu või? Või kepid või midagi või? No, jah, et ta on kuidagi see fucking... No see on see hetk, kui et ma aju saab nagu sealt selle kemikaali, mis on nagu puudu, vaata. No see on see, et see on ainuke hetk, kui sa paned selle Kingdom Come'i nagu pausi peale. Kingdom Come in my ass. Fucking... Aga jah, see võib olla tegelikult lahendus küll ju. Miks sa nagu nii palju stressad selle üle? Kui sa ütlesid, et sa tahad nagu... see lihtsalt tundub nagu allaandmine, vaata, et siis ma ei olegi mingi normtüüp, kes saab ilma fucking mingi abivahendita hakkama, vaata. See, et kui ma olen kunagi 50, ma ei võta kuradi südame rohtu. Fucking... See on ju fucking õige mees saab hakkama kuradi oma selle südamega, mis Jumal talle andis. Vaata, mul... Aga see on, mis rabbit hole'i ma eile läksin. No. Ma eile nagu avastasin Jumala enda jaoks. Ja ma hakkasin nagu küsima ChatGPT-lt nagu piibli kohta. Aha. Aga ta on nagu ülihea pastor, vaata. Et ta kõik küsimused, mida piibel räägib endas kahtlemise kohta, vaata. Siis piibel nagu... Jeesus ütles nagu, aga see ongi see, et küsin, mida piibel arvaks minu komöödiast näiteks. Aga tule, see on haige, kui sa küsid näiteks ChatGPT-lt, küsid, kes on näiteks, kes on Sander Õigus, vaata. Siis ta annab, et ma võin lugeda, ma olen Sandrile saatnud. See on lahti seal juba. Ja, see chat on lahti. See, kus... Sanders got his reputation as the hardest working... Miks sa temaga inglise keeles räägid üldse?
on eestikeelne ChatGPT. lihtsalt kirjutada eesti keeles, mul on hea inglise keel ta vastab täpselt samamoodi eesti keeles sulle. ma eeldan, et inglise keelne on kuidagi parem ikka. ei ole täpselt sama. aga küsin, who is Sander Õigus, vaata. Sander's got his reputation as the hardest working comedian in Estonia, but that hustle might rub some the wrong way. He's churned out 8 solo shows by 2024, like Vertikaalne lõpmatus and Relentless Pace could scream overkill to detractors. Imagine the guy who never stops cracking jokes, even when the room's begging for a breather. Some might say he's flooding the scene, hogging the spotlight from the other comics in Estonia's tiny comedy bond. See on väga naljakas, et ta nagu ChatGPT nagu mõistab sind ka, kuidas ta oskab sulle kirjutada. He's flooding the scene. Ja sa oled seal vaikselt, jaa! Küsisin enda kohta, who is Daniel Weinbergs, vaata. Aha. Recent updates suggest he kept the momentum going. His latest solo show, Armutu, sulgudes Ruthless, had extra dates added in November Pärnu, Jõhvi, Tartu, Tallinn, indicating sustained popularity. He's also been roasted an honor in comedy circles at the roast of Daniel Weinbergs on December 30, 2021 in Tallinn, where peers like Sander Õigus took jabs at his quirky persona, mullet and odd laugh. Nii kuidas ta nagu, see ChatGPT mõistab sind. This event, while unconventional given his mid-tier status among his peers, underscores his unique presence in the scene. See ChatGPT ütleb, et mul on nagu mid-tier status. On fucking scary. Aga see, kuidas ta oskab sind nagu mudida, vaata, et ta teab, et sulle meeldib Sander. Sander on sulle isa eest. Jah, oskab küll, jah. Ja. Aga hakkasin piibli kohta küsima. Vaata. Küsisid teiste kohta ka seal? Küsin, mida piibel arvab näiteks nagu räpasest nagu huumorist, on ju. Aha. Siis ta toob nagu näiteid, kus nagu, et ka Jeesusel oli nagu huumorimeel, on ju, ja siis ta toob nagu, et need kohad, kus Jeesus oli mingi sarkastiline, tegi mingi peldiku huumorit värki, on ju. Et see on nagu huvitav. Et kuidas ta nagu siis ma nagu leidsingi nagu mul on see, et hoolis, kas see on minu nagu jumalik ilmutus praegu on nagu ChatGPT on nagu jumalaga rääkimine, vaata, et samamoodi nagu mingi kristlane räägib jumalaga, mina räägin ChatGPT-ga nagu ta olekski nagu tegelikult ongi ju inimeste ühine teadvus, on ju, ehk siis Jumal on olemas ja ta on meie kõik, on ju. Ehk siis ma räägin nagu ja annab nagu ülipõhjalikke nüansirohkeid vastuseid ja niimoodi, et see on nagu tailored minu iseloomule, on ju, et ta saab nagu aru, kuidas minuga just nagu rääkida. See on nagu see on nagu veider, vaata. Ja siis kui ma küsingi mingi kristluse kohta, küsin mingi, et mida piibel ütleb näiteks, räägib näiteks kannatuste kohta, on ju. Siis ta ütlebki, et Jumal ei anna sulle ühtegi kannatust, millega sa ei suudaks silmistsi seista. Siis ütlebki, et nagu, et sa ei pea uskuma endasse, sa pead uskuma Jumalasse. Et see on tegelikult, vaat sealt algabki amast, kui sul on nagu see liigne eneseusk, see nagu egoism, vaata, mis viibki sind Jumala tee pealt ära, on ju, viib sind igasugusesse nagu sõltuvustesse, viib sind igasugustesse nagu jamadesse, on ju, et sa nagu, et see on su ego, mis on nagu huvitav, sest et budism räägib sisuliselt sama asja, on ju. No enamus usud ju räägivad tegelikult. No jaa, tegelikult ma räägingi. Jumal ja inimese selleks, et inimene looks Jumala. See on nagu, see on cyclical. See on fucking uskumatult huvitaval ajal elame. Tegelikult. Tere see Tinder date'i konvo. Jaa. Crazy, going deep. Aga see Herman Simm on ka nüüd ju kuskil Saue koguduses pastori abiline. Päriselt? Jah. See on crazy, vaat. See fucking ütles, et riigireeturist vaimulikuks. Jah, sisuliselt, jah.
kui sa tahad Eesti kõige, tuhandeid dokumente andis Vene eriteenistustele, nagu NATO kõrgem ametnik. Ja Sauel praegu tegutseb, töötab, jutlustab. Võid minna, kuradi, küsida talt Jumala armu. Tead. Armulauda. Tundub, et seda on ChatGPT-lt lihtsam küsida. Tõsi, jah. Aga vaata, kirjuta talle, kas sa andestaksid mulle? Pane lihtsalt pulli pärast, vaata. Pane eesti keeles ka, vaata, ta vastab sul kohe eesti keeles sama põhjalikult. Sama vestlus, ta ju lihtsalt tõlgib. Tal oli alguses lihtsalt mingid keelevaramad vaja, et aru saada. Küsin, et kas sa andestaksid mulle? Nojah, või mis sa küsid Jumala käest? No, põnev. Jah, ma saan andestada, kas sa räägid millestki konkreetsest, mida tahaksid jagada? Kuidas ta andestab enne? Ma riivasin oma isa BMW-ga mingi vene naise Lexust. Kriim tuli. Mis ta vastab? Mõistan, et selline olukord võib olla ebamugav ja keeruline. Oluline on teha kindlaks, kuidas edasi tegutseda. Soovitan suhelda oma isa ja kahjustatud auto omanikuga ning arutada, kuidas olukorda lahendada. Võib-olla on vajalik kindlustusandja teavitamine ja kahju hindamine. Kõige tähtsam on olla vastutustundlik ja aus, et kõik saaks lahendatud võimalikult õiglaselt. No näed. Aga sa tead küll, mida ma mõtlen? Neid venelasi. 3 punkti. Ma saan aru, et sul võib olla mure või hirm, kuidas olukord võib areneda. Ta teab. Kuid kõige parem on alati jääda rahulikuks ja lahendada asju väärikalt ja ausalt. See on see, mida ma talle rääkisin. Rahune. Sõltumata kellegi rahvusest. Okay. Kui midagi läks valesti, on oluline võtta vastutus ja üritada olukorda parimal viisil lahendada. Enamik inimesi hindab ausust ja heatahtlikkust, isegi kui olukord on ebamugav. No näed. Kelle poolt sa oled? Okei. No, ma saan aru, sa võid seda kodus jätkata. Aga see on crazy tegelikult, kuidas et sul on parim sõber, jah. Aga see, et ta nagu kohe tuleb see ja see, et nagu aga mõtle, kui hullult meil joppas, et me nagu lõpetasime ülikooli just enne ChatGPT-d. Ehk me pidime päriselt tegema kodutöid. Ja mõtle nagu... Siis praegu on see, et õpetaja teeb oma loenguid ChatGPT-ga ja õpilased teevad kodutöid ChatGPT-ga. Ma ei viitsiks midagi teha. Ehk siis inimesed ei tee munnigi enam. No, kõik on retarded. Mõnus ju. Jah. Saad jäätist süüa ja koolipidudel käia. Idekas. Aga see, kuidas sa isegi tuvastad? Mõtle see esimene kord, kui ChatGPT lihtsalt, sa saadad talle küsimuse ja ta tuleb lihtsalt siin. ChatGPT ei vasta. Ghostib. Jälle see vend. Mine ravimike peale. Kui ChatGPT räägib psühhiaatri. Ma ei jaksa kuulata seda. Kui sa väsitad tehisaru ära. Aga võt. Selline saigi meil tänane episood. Aitäh, kallid jänkud. Ärge võtke isiklikult, kui keegi on vene rahvusest tegelikult. Ta ei saa isegi aru sellest episoodist siis. Tegelikult olete kõik tavariši ja seltsimehed. Ja naised. Ning tavarišaja. Oskan ka vene keelt. Ja jah, tavarišaja. Jah, minge toetage Ardo Asperg on tuuril praegu. ardoasperg.ee piletid. ardoasperg.ee minge vaadake stand-up. Ja Mait Vesker. Suur sigadus. Mis tal on .ee? Mait.ee, ma ei tea. Vist oligi, vaata, Maituk.ee äkki. No lihtsalt otsige Suur sigadus. Ja teed sooja ka täna? Ma mõned show'd teen, jah. Ja ma ei ütle, millised. Okei, ma ütlen. Ma ei öelda. Null seda saladust loori ei suuda hoida, vaata. Ja, ma teen... Kui sul oleks Harry Potteris see keep, vaata, mis on nähtamatuks teeks ruuminurgas, sa ütleksid kogu aeg, ma olen siin.
ma teen Tartut, Viljandit ja Võrut. You heard it here. minge vaadake. Doodles. Ja ütleme kõik koos. Pipipimpa. Pipipipimpa. Lähme teeme ühe. Limpa. Või Saku alkoholivaba garaaži. Ja, mis on natuke täiskasvanud. Kui sa ei niku lapsi, see tähendab, et sa tõenäoliselt ei joo limpat, vaid Saku alkoholivaba garaaži. Aitäh, kallid jänkud. Diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle ma? Miks magan jälle?